uyakunikele umzimba wakho ukuba ube yintoni, ube yi-sacrifice. Hallelujah. Amen. Ngoba iBhayibhile ke yathetha into yoba thina sabethelana nabani? NoYesu. Safa nabani? NoYesu. Savuka nabani? NoYesu. That is why it's a living sacrifice. Idini elitheni? Eliphilileyo. Amen. Ngoba uYesu uyaphila. Amen. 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 So xa sayinikela imizimba yethu kuYesu Kristu, naye uYesu Kristu iBhayibhile uThixo wenzenze ukulithanda kwakhe ihlabathi. Uthe wanca Unyana wakhe. nxa enca unyana wakhe wenza ntoni? Sacrifice. Hallelujah. Amen. So nathi imizimba yethu masithini? Masacrifice ngayo ikwazi uba lidini elitheni? Eliphilileyo. Uqoba lo mzimba masengomzimba wami, umzimba kabani? OkaThixo ndinikele ngayo izinto zakabani? ZakaThixo. Ayiswa ke ngokuthi kananjalo maningamilisi okweli phakade. Amen. Amen. That means masingaxabisiyoni izinto zaphi ezasemhlabeni, makasixabiso into yaphi iyasezulwini. Siyaba lento senzayo ngoba yasinceda phi? Ezulwini. Amen. Amen. Ngoba imizimba ezinikeleyo kuYesu Kristu osuka phi? Ezulwini. Ophi ngoku osezulwini, because iBhayibhile lona imbonayo onguYesu Kristu enyuswa nangenye imini phela umbone esehla. Xa wayebheka ezulwini uYesu Kristu Amen. esenyameni Amen. ngonyaka amavili emjongile. iBhayibhile athi madoda aqolozela phezulu afike ngelo madoda aqolozela phezulu ze yintoni? Ngoba lona imbona senyuka ophela abuke. Amen. Amen. Ngoba umzimba wakhe wenziwa idini eliphilileyo for ithina. Ngoba kuthiwa nathi emizimba yethu mabe ntoni? Mabe lidini eliphilileyo, a living sacrifice. Amen. Hallelujah. Amen. Ungathi lena andinokwazi uyenza because ndilungiselela lo mzimba wami kanti ubaleke into zaphi zasemhlabeni. Ithi ningamiliseli okweli iphakade. That means wasimilisele okweli iphakade ngoba ikhaya lethu alikho e-Eastern Cape uCentana. Amen. Amen. Alikho zegcikhe lethu. Hallelujah. Amen. That is why ufuna unganyitheki xa abantu bokuCentana bengafuni Amen. okanye abantu base-Eastern Cape bengasakuthandi ngomsindisiwe. Amen. Amen. Ngoba bekuxakele inxa yento iyi. Amen. Amen. Because iBhayibhile nina xa bethe abantu banithuthisa, indlela zokuthuthisa zininzi. Amen. Xa bethe baningcikile, indlela zokuncikisa zininzi. Amen. Xa bethe bade bathetha ngani izinto ezikhohla kanjani bexoka. Amen. Ithi ngosukuvuya Amen. ngoba uvuzwa kuyakhula, awukhuli apha Amen. emhlabeni, ukhula phi? Ezulwini. Emazulwini.